Abashomesa bagyezire na ripoota z'abeegi baatsigaho mukuru w'eishomero Laban Muhumuza Kaweesi nawe nikwo kweta pooriisi beitu abaana bataahire nibarira bataine birugire omu bigyezo byabo. Kutiima reports headmaster ogu n'omusahuzi nakunda bingi hariho omubaro ogu twine ogw'abashomesa abarikusasurwa gavumenti aha ishomero aha nibakye mbwenu abashomesa abaingi nibasasurwa abazaire headmaster esente ezo nizimuraba omu ngaro ku arikuzikwata azimira nka rufu okwemera abantu mbwenu headmaster abashomesa bayerundanire reports bazikora baziine kwonka bazimwima nibenda ngu abanze arekure omushaara gwabo omushaara ku guramara kubaho nibwo turikufuna reports. Headmaster yaremwa kurekura sente. Nyowe ekizibu oku nkukireeba, HM ogu n'omushumankuzi nakunda enguzi takushashura abashomesa. Hati singa nogira ngu nashashura abashomesa bakabaire nibaija batuhereza reports zaitu bazituhereza. Kwonka hati bazikwatsire bazikora baziine bariyo bazibiikire. Mukuru w'eishomero na b'akakiiko babandize kwirukanzya abanyamakuru ngu batakwata akavuyo akarikugyenda omu maisho beitu bwanyima byabakiza amaani nikwo kutandika kwekingirana omu ofiisi. Atwire naahurira enshonga ezi, tukazigambaho emirundi mingi, nangwa haabaireho n'enkiiko ez'okugamba na heeditikya na tawuni kiraaka akagambwaho nawe kwonka enshonga zaaremwa. So nitusaba gavumenti etuyambe ahakuba nitubaasa kufeerwa ebintu byaitu ebi twatairemu amaani gaitu. Nkasasura school fees na n'omuzaire ahi yaaba agiire akaaha ari hare. Nikinsaasa munonga kureebeka ntihayo ripooti mazima. Itwe ku twamazire ebizamu byaitu bya siniya ya kataano kuza omu siniya ya mukaaga, heedi yaatugira ati ngu tutaahe tuhotoke orwakashatu ebiro 29. Twizire ebiro 29 yatugira ngu tugarukeyo twize tuhotoke kibanza kozi ngu ekaba etakahikire official day. Mbwenu erizooba kutwahikayo yatugira ngu titwakabaire ready abamwe twazayo omukasheeshe yatubinga. Tugambireho na mukuru w'eishomero Laban Muhumuza aha nshonga y'okugira ngu abashomesa abamwe nibabanja ameezi 19 abandi babanja mukaaga beitu we agizire ngu Director of Studies niwe kizibu. You go to his office eh, and find him there. If he's not there, okay? I give you the number, you look for him. Tugambire n'ou arikugira ngu niwe kizibu aha simu kandi nawe aine ebi atugambiire. Kwonka shi eishomero tugire ngu naayanga kubashashura tiryine sente? Aa Eishomero eri eri orikureeba ryine sente nyingi ahakuba we can collect over 100 million per term. Kandi eryo n'eishomero eritakubaasa nangwa eritakubaasa nka budget eruraningire egyo term tekabaasa na kuhitsya million 30 if you calculate very well. So now we wonder where where is the money? Where is the money of the school going? There are so many speculations but what I know is recently the same people stole our school screen, a smart screen 54 inches. The matter is at police. Abeegi aba hati tibarikumanya yaaba batembire ninga basigaire omu bibiina ebi babaire nibashomeramu. Gashakwa Sheikh Abdulatif.